Restaurante Gregory. Chef, espero no interrumpir. No, para nada. Solo estoy adelantando cosas en lo que llega el personal. No tardaremos. ¿En qué puedo ayudar? Quisiera saber qué tipo de cuchillo cortaría un hueso con facilidad. ¿Puedo ver su cuchillería? Adelante. Este podría ser. Me parece que sí. Claro, si estás insinuando algo, debo decir que mi colección es muy promedio. Cualquier buen chef usaría un cuchillo para carne. A menos de que no coma carne. Dije cualquier buen chef. Perdón. Vete. No me veas así. ¿Encontraste algo? Tal vez. Rastreé el GPS del auto de Gregory. ¿Dónde estuvo la noche del asesinato? En el restaurante, preparando su nuevo menú. Qué raro, porque su auto estaba en otro lugar. Ok, buen trabajo. Encuentra algo que lo sitúe junto a su auto, ¿ok? ¿Qué pasa, amigo? ¿Qué encontraste? Eso no... ¡Rex, tras él! ¡Wow! Eso es nuevo. Muy bien, socio. ¡Que no se me acerque tu perro! Sí, sí, sí. Vámonos, Rex. Fue divertido.